Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿ». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа, уаха ҳдырраҭараҿ. Аҟәа иргәаладыршәон аполитикатә репрессиақәа раан иҭархаз аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа хадас ахынтәраан деиҭалхуп Зураб Џьапуа. Гәдоуҭатәи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра амузеи аҟны имҩаԥысит аҵарауаҩ, аҭоурыхтә наукақәа ркандидат Иури Аргәын игәаларшәара иазку ахәылԥаз. Жьҭаарамза 30 Аԥсны аҳәынҭқарраҿы аполитикатә репрессиақәа ирымҭахәхаз ргәаларшәара иамшуп. Аҟәа аполитикатә репрессиақәа ирымҭахәхаз ирыхьӡынҩыло абаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, иара убас атәыла ахадара рхаҭарнакцәа. 1937, 1938 шықәсқәа рзы Аԥсны арепрессиақәа ирыҵанакит 2189-ҩык. Урҭ рахьтә 748-ҩык шьын. 367-ҩык абахҭақәа рҿы ибжьарҵан. Харада ахара зыдҵаз реиҳараӡаҩык 20 шықәса инаркны 35-нӡа зхыҵуаз ракәын. 1937, 1952 шықәсқәа ирыбжьанакыз аамҭазы Аԥсны анаукатәи арҿиаратәи интеллигенциа зегьы ықәхан. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала акультура аминистр Даур Ақаҩба имаҵураҿынтә ихы дақәиҭтәуп, даҽа усурак ахь ииасра инамаданы. Акультура аминистр инапынҵақәа аамҭала рынагӡара лыдҵоуп аминистр ихаҭыԥуаҩ Динара Смырԥҳа. Жьҭаарамза 30 рзы Аԥсны иазгәарҭоит аҭҵаарадырра амш. Уи инамаданы имҩаԥысит Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҵарауаа рзеиԥшеизара. Уаҟа академиа апрезидентс деиҭалхын Зураб Џьапуа. Аҵарауаа реизара рхы аладырхәит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи Ахада иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарҷиеи. Аиԥылара аарту Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Бебиа аҵарауаа зегьы аҭҵаарадырра амш рыдиныҳәалеит. Иазгәеиҭеит дара ҳҳәынҭқарра аҿиаразы рлагала акыр ишыхадоу. Еизара, ҳазеиԥш еизара ҳамоуп, аха ари аизара ҷыда еизароуп. Иахьатәи азеиԥш еизара иазкуп аныҳәа ду, анаукатә аныҳәа иазкны иҟоуп. Уи ҳахзыҳәан даара ҵакы змоу, ари аҵарауаа рныҳәаҿа мацара акәӡам, Аԥсны ҳахьынӡанаӡааӡо зегьы ирныҳәаӡароуп ҳәа абас сгәы иаанагоит. Аԥсуа ҭҵаарадырра иазааԥсо зегьы рзанааҭтә ныҳәа Аслан Бжьаниа ихьӡала ирыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Иара иазгәеиҭеит аҵарауаа рыԥсҭазаара ззыркыз аус аҳәынҭқарра аргылараҿы акыр зҵазкуа акы акәны ишыҟоу. Иахьа аныҳәа дууп, аҵарауаа ишәымшуп, ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш, хымԥада ибзиаӡаны иаҳдыруеит. Анаука ахы ыҟам, аҳәынҭқарра аҿиарагьы зыҟалом, аизҳарагьы зыҟалом. Иахьа абри аус уадаҩ, аус шәыԥсҭазаара зегьы ззышәкыз аус даара хадара злоу хырхарҭоуп. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, шәнапы злаку аусқәа рҟны. Иахьа напынҵа сымоуп аҳәынҭқарра ахада ихьӡала. Алшара сышәҭозар, сазааҭгылоит. Ҳаҭыр зқәу Зураб Џьота-иԥа, акыр иаԥсоу аҵарауаа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аԥсны аҳәынҭқарра аҭҵаарадырра амш. Абри амш аҽны 1997 шықәсазы, жьҭаарамза 30 рзы, 26 шықәса раԥхьа Аԥсны аҳәынҭқарра ахада актәи ахада Владислав Арӡынба иусԥҟа инапы аниҵеит Аԥсны аҳәынҭқарра аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵара. Ари акт иаанарԥшит иқәыԥшу аԥсуа ҳәынҭқарразы аҭҵаарадырра иамоу аҵак ду, Аԥсны аҭҵаарадырратә лшара аҿиаразы аусқәа рзы. Абасала, иахьа Аԥсны рзанааҭтә ныҳәа азгәарҭоит аҵарауаа, аинженерцәа, аҭҵаарадырратә процесс знапы алаку зегьы. Аҵарауаҩ адырра ҿыцқәа аԥызҵо, ԥхьаҟа иԥшо, зԥышәа ҿыц игылараны иҟоу абиԥарақәа ирымазҭо усуҩуп. Аԥсны аҭҵаарадырра ԥырҵоит зус иазҟазоу, ҳтәыла аҿиара аус аҿы злагала ду ауаа. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аицакра зқәым арҿиаратә усқәа, Аԥсны аизырҳара аус знапы алаку зегьы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсны аҭҵаарадырра амш ари ҳҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы акрызҵазкуа рыцхәуп. Аҭҵаарадырра еснагь аҿыцрақәа ацуп, еснагь аҿиара амҩа иануп ҳәа азгәеиҭеит ҳтәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Аизараҿы аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент иалхрақәа мҩаԥган, уи хацыркхаанӡа Зураб Џьапуа 10 шықәса рыҩныҵҟа иҟаҵаз далацәажәеит. 10 шықәса рыла сыжәбеит, сшәаҳаит, сызлашәзымдыруа нхеит ҳәагь сыҟам. Амала ишәцәызӡом, сара сзы уи мариамызт, ԥышәаратә аамҭан уҳәар ҟалоит. Ишәгәаԥханда ҳәа исҳәом, 10 шықәса рыҩныҵҟа сызхьымӡаз рацәоуп. Уи зыхҟьазгьы, аҭакԥхықәра змоугьы хаҭала сара соуп. Иара убас 10 шықәса ирылагӡаны иҟаҵоугьы маҷӡам. Уи зыбзоуроугьы шәара шәоуп, шәара шәыдгылареи шәеилкаареи роуп. Зураб Џьапуа икандидатура заҵәык акәын иқәгылаз алхрақәа рҿы. Иара иалхразы ргәаанагара рҳәеит аҵарауаа. Обиективтә ҳасабла Зураб Џьота-иԥа иусура уахәаԥшуазар, иумбар алшаӡом. Ихатә усқәа раԥхьа иширгыло, ҳажәлар ргәы иҭыхо, ҳаԥсадгьыл ԥхьаҟа изгаша азҵаара дуқәа. Уи рныԥшуеит имаҷымкәа иҭижьуа аусумҭақәа, имҩаԥиго иазҽны аус дуқәа. Даараӡа иџьабаа рацәоуп, ҳҵарауаҩ ду ҳәа сҳәартә азин сымоуп. Атәым тәылақәа рганахьала ара идоклад аҟынгьы инаҵшьны иазгәеиҭеит, насгьы иаҳбеит 25 шықәса нахыҵуаз академиа аҟынтә шаҟаҩы асасцәа ҳзааз, шаҟаҩ цәырҵыз арахь онлайн захьӡу арежим ала, уаҳбоит Казахстанынтәи, Ермантәылантәи уҭахума, Ҭырқәтәылантәи, Киргизиа уҭахума, абас еиԥш Урыстәыла аҭҵаарадырратә академиа аҟынтәи ахаҭыԥуаҩ аԥхьа дыргыланы, афилиалқәа ҳәа иҟақәа акәӡамкәа, атәыла ҿацәқәа Урыстәылатәқәа имаҷымкәа рхаҭарнакцәа аԥхьа игылан иахьаҳзааиз. Анаҩс имҩаԥгаз абжьаҭара иалҵшәаны Зураб Џьапуа дырҩегь Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидентс далхын. Ари аҭакԥхықәра еиҳа еиҳауп, аҭакԥхықәра даара шәара ибзианы ижәдыруеит. Сара ҟазшьа бзиак сымоуп, ибзиоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, абри иахьысзымдыруа, сԥышәа ахьысзымхо, сдыррақәа ахьысзымхо сразҵаауеит. Ус аԥышәа змоу аиҳабацәа, аиҵбацәа, убыс мацара ҳаицнеип ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп даара исышәҭаз агәрагаразы. Аԥсны аҭҵаарадырра, анаука ҳала ишабо, ҳара ҳшахаану ибзиан иҿиеит ҳәа ҳҳәо Анцәа иҟаиҵа. Амин, ахьӡ. Иахьатәи аилкаа ҟаҵоуп анаҩстәи ашықәсқәа ирҭагӡаны Зураб Џьота-иԥа инаигӡоз аус ду, ара акыр иколлегацәа азааҭгыланы иазгәарҭеит имҩаԥгаз аус ду, шәара иахьа ишәҭит агәрагара ду, анаҩсгьы ари аколлектив ду, аколлективқәа аҭоурых ду змоу, ахьӡ змоу ахаҵгылара. Ишәыдаҳныҳәалоит, ишәзеиӷьаҳшьоит аманшәалара, шәара шәыманшәалара, ҳҳәынҭқарра азҵаарақәа аманшәалара хымԥада еицрыхӡам, убри азыҳәан сгәы иаанагоит шәара шәнапы злаку аус лҵшәа бзианы, қәҿиара бзианы аԥеиԥш иааиуа ирзааншәыршьып ҳәа. Азеиԥш еизараҿы 2022, 2023 шықәса рзы иҭыжьыз аҵарауаа русумҭақәа рцәыргақәҵа еиҿкаан, убасгьы Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа аиуразы аконкурс аҿы аиааира згаз Виачеслав Чрыгба, Џьулиета Адлеиԥҳа, Зураб Аӡынба адипломқәа ранашьан. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 85 шықәса ҵит аԥсуа ҵарауаҩ, аҭоурыхтә наукақәа ркандидат, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ, аетнограф, апрофессор, ауаажәларратә усзуҩ, Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Иури Аргәын диижьҭеи. Гәдоуҭа Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра амузеи аҟны еиҿкаан аҵарауаҩ игәаларшәара иазку ахәылԥаз. Уи рхы аладырхәит аҵарауаҩ иҭаацәа, иҩызцәа, иколлегацәа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы, аетнограф, апрофессор, ауаажәларратә усзуҩы Иури Аргәын иԥсҭазаара зегьы ижәлари иԥсадгьыли ирзикит. Иури Аргәын зыԥсадгьыл згәазыбылуаз, аԥсуа бызшәа аԥеиԥш иазхәыцуаз, ажәлар рҭоурых аҭҵаараҿы зхы-зыԥсы иамеигӡоз, ахаангьы ахьӡыргара иашьҭамыз ҵарауаҩны дыргәаладыршәоит уи дыздыруаз, аус ицызухьаз. Аԥсуа наукаҿы 200 усумҭа инреиҳаны аматериалқәа зыҩыз шәҟәык авторцәарс дрымоуп. Иури Кәдис-иԥа 1989-тәи, 78-тәи ашықәсқәа инаркны аԥсуа милаҭтә қәԥара иалахәыз, ирылагылаз иакәын. Иара ихаҿсахьа уи еснагь иаҳбарҭоуп, еснагь ибжьы, иажәақәа урҭ ақәгыларақәа рҿынтә иҟоу ҳлымҳа иҭыҩуеит. Иури Гәдис-иԥа Аргәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аизырҳаразы илагала дууп. Иара амузеи анапхгара аназиуаз аамҭазы уаҟа еиҿкаан имаҷымкәа ацәыргақәҵақәа. Ленинградтәи аетнографиатә музеи алархәны Асовет Еидгыла ахьынӡаназааӡоз ҳмилаҭ рыбзарӡы зҳәашаз ацәыргақәҵа дуӡӡа еиҿикаахьан. Убас хкы рацәала аекспедициақәеи аҭҵаарақәеи. Иури Аргәын иажәеи иуси, ихәыцреи есымша еиқәшәон, убри азы акәын акгьы дзацәымшәоз, ижәлар рымч зимаз ҳәа азгәарҭон ахәылԥаз иалахәыз. Имашәырӡам Иура Гәдис-иԥа абас иҟоу азанааҭ ахьалихыз, абас иҟоу аҵара ахьиҵаз, амилаҭ реиқәырхара иазкыз, аетнологиа, ихы, иԥсҭазаара, ижәлар рҭоурых, ижәлар рҵас, рқьабз, ркультура, рыԥсҭазаашьа, абри иазкыз, абри аиқәырхара иазкыз аҵара, иара иазкыз аҵара ахьиҵаз, аҵара акәымкәа, убри инаркны, наукала иҭҵааны, амҩақәа ԥшааны, ажәлар реиқәырхара амҩақәа наукала иҭҵааны, иԥшааны ахархәара ахьыҟаиҵаз. 1977 шықәсазы еицырдыруа 150-ҩык рысалам шәҟәы аҩра аԥшьызгаз знапы аҵазҩыз иаҳасабала аусура дамырхит, аха иуаажәлар аполитикатә позициа дацәхьамҵит. Иури Гәдис-иԥа ихарҭәаам аԥсуа школқәа рыҟамзаара азҵаара акыр игәы иҵхон, иԥхьаӡон аҵарадырра ԥсышәала ианыҟамла аԥсуа милаҭ аиқәырхара залыршахом ҳәа. Иури Аргәын аԥхьагылаҩ иҟазшьа иман, аиҿкааратә усқәа рҟны иҵауланы дхәыцуан. Аҟәа иҟан ашколқәа, аԥсуа школқәа ҩба, 10-тәи ақалақь аҿы, аҳабла ҿыц аҿы, 20-тәи. Есымша абри азҵаара иара Иура Гәдис-иԥа аиҳабыс даман аҵареи аҭҵаарадырреи акультуреи рзын аилак, аиҳабыс даман, убраҟа аус аҳуан. Абри даҽа школк ыҟазароуп ҳәа азҵаара цәырҵит аҵара аминистрраҿы. Ҳара ҳҿы акәымкәа, дара иахьрыдыргалаз, иахьырҳәаз зынӡа, ажәагьы дадмырҳәеит, уи ҟалашьа амаӡам ҳәа рарҳәеит. Уи аҟынтәи апарламент ашҟа ианнеи, азҵаара ҳалацәажәон, хәыҷык аҭҵааракгьы ҟаҳҵеит, акомиссиа ҳалан зегьы, Ҭенгиз Габуниа дназлаз. Излаҭаҳҵааз ақьаад ианаҳҵеит зегьы. Уаҳа ажәак мҳәакәа зыҟны ҳнеиз, ҳарзеилкааӡом ус ҟаҳҵар, иҳәеит. Ну, ҳахишьаарц егьигымхеит уи ахаҵа. Иури Гәдис-иԥа иахь санаахьаԥш, ҭынч ҳәа сирбеит. Уаҳа ажәак мҳәаӡакәа дҳаԥхьа дҩагылан. Мап ҳцәикит ажәакала, ачынуаҩ зыҟны ҳнеиз, уи ҟалашьа амаӡам, иҳәеит. Ҳаԥхьа днагылан, уаҳа апарламент ахь ҳаамгаӡакәа, Владислав Григори-иԥа ишҟа ҳаигеит. Ақьаадқәа данрыхәаԥш, Владислав Григори-иԥа деилагеит. Ишԥа, абри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟан, сара информациа исырҭаз уи акәӡам, иҳәеит, даҽакала исарҳәеит, иҳәеит. Ажәакала, Иури Гәдис-иԥа апроблема алымхӡакәа, ажәакгьы мҳәаӡакәа, азҵаара аӡбашьа амҩа ҳақәиҵеит. Иахьа иаԥсуа школуп уи ашкол, усҟан иаразнак иаԥсуа школны иҟарҵеит, иахьа иреиӷьу ҳашколқәа иреиуоуп Аҟәа ақалақь аҿы иара. Иури Аргәын аԥсуа жәлар рныҳәақәа Лыхнашҭеи Абжьыуаа реизареи реиҭеира зыбзоурахаз друаӡәкуп. Аҵарауаҩ илагала дууп мшын нырцә инхо ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадарақәа рырӷәӷәара аус аҟны. Аԥсадгьыл бзиабара ҳзырҵаз Иура Гәдис-иԥа Аргәын иоуп. Аԥсныҟа ҳжьаны ҳаазгаз ҳәа зны-зынла алафгьы илаҳхуан. Раԥхьаӡа Аԥсныҟа ҳаазгазгьы иара иоуп, университет аҿы ҳалазыргазгьы, 25-ҩык астудентцәа ҳуниверситет ахь ҳаазгазгьы иара иоуп. Иара ҳанеидтәалуаз, сажәа амц ацҵам, 24 сааҭ, усҟантәи ателефонқәа зеиԥшразгьы ижәдыруеит, ма телефонла, ма хаҭала. Ҳара ҳхәыҷқәан азы зны-зынла, уара абри ауаҩы аҩны имаӡами? Ҳа ҳада уаҳа ус имаӡами, ԥсҭазаарас имаӡами? Ажәытәтәи абырг иҳәон, исаҳахьеит, ауаҩы бзиа ибо аус, анцәагьы дҵас идиҵошәа жәак сгәалашәоит. Анцәа дҵас идиҵазшәа, иԥсадгьыл абзиабара зехьынџьара иҳалеиҵон. Уи иаҭахын ақәԥара, шаҟаҩ ицклаԥшуазгьы здыруан. Азнык-ҩынтә Ҭырқәтәыла аицныҟәарагьы насыԥ исоуит иицныҟәара. Акымзарак хьаас икӡомызт. Нас, ауаҩы даанызкыло, ауаҩы агәҽанызаара изҭо, ауаҩы дзыршәо, ҭынч уаҩ ибжьы дунгьы исмаҳаӡеит, аха изымӡбо са ус акагьы ааӡамызт. Иури Аргәын аԥсуа-абаза етнос азҵаара даараӡа инарҵауланы дазнеиуан. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс даныҟаз акәзар, иара иабжьгарала аилатәарақәа рҟны иахәаԥшуан аҳәынҭқарра аҿиара иахәоз азҵаатәқәа. Ашәарҭара иҭагылоу амилаҭ маҷқәа реиқәырхара аус азы имаҷым иҭҵаарақәа. Урҭ зегьы иахьа уажәраанӡагьы ахархәара рымоуп. Иури Гәдис-иԥа Аргәын иҭаацәа рыхьӡала ихшара иҭабуп ҳәа рарҳәеит игәалашәаратә хәылԥазы еиҿызкааз. Абра абасҟак ажәа ԥхақәа, ажәа ҳаақәа саҳаит. Абра иҟоу зегьы иахьа цәгьала ҭаацәа иазааигәашәоуп. Убас иԥханы дышәгәалашәыршәеит. Иахьа абра иааиз зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иури Гәдис-иԥа Аргәын дыздыруаз, аус ицызухьаз зегьы ргәалашәараҟны иналукааша ҵарауаҩны, аԥсадгьылтә патриот дуны даанхоит. Алика Ҭаԥшьԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарра аконституциатә ӡбарҭа ахантәаҩы Лиудмила Хуџьашвилии аӡбаҩ Алиса Бигәааи есышықәсатәи Урыстәыла зегьтәи анаука-практикатә конференциа иалахәын. Афорум Урыстәылатәи аконституциа ҳаамҭазтәи аглобалтә еиҭакрақәа ирызкын. Ас еиԥш атема азалхра Урыстәыла аконституциатә ӡбарҭа 30 шықәса ахыҵра иадҳәалоуп. Лиудмила Хуџьашвили лажәахәаҿы иазгәалҭеит, 1994 шықәса рзы ирыдыркылаз Аԥсны аҳәынҭқарра аконституциа аҵакдура, ахықәкы хада исуверентәу, изинтәу, идемократиатәу аҳәынҭқарра ашьақәыргылара шакәу, насгьы аконституциа атәылауаҩ изинқәеи ихақәиҭрақәеи рыхьчара ишазырхоу. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара амузеи аҿы имҩаԥысит мышктәи афотоцәыргақәҵа аукцион. Иара аибашьратә гәыԥ «Пятнашка» ацхыраара аҭара иазкын. Афотоцәыргақәҵа еиҿикааит аԥшьгаратә гәыԥ анапхгаҩы, ауаажәларратә усзуҩ Роман Качараа. Амш иалагӡаны ацәыргақәҵа иаҭаауаз ирыман алшара афотосахьа аахәаразы. Зынӡа аукцион ахь инаган 30 рҿынӡа афотоҭыхымҭақәа, еиуеиԥшым амилаҭқәа ркультура аазырԥшуа ауаа рхаҿсахьа, хаҭала ҳаамҭазы Урыстәыла Украина имҩаԥнаго аибашьратә операциа ҷыда иалахәу. Афотосахьақәа ирыҭныҵуа аԥара агәыԥ «Пятнашка» ашҟа идәықәҵахоит. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, жьҭаара 31 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 12-17, ҽынла 20-25 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.